Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu. Czerwiec, więc kwitnące łąki. U mnie maków bardzo mało, rumianku prawie wcale, więc sobie wymalowałam. Wróciłam właśnie z Polski, gdzie w Pabianicach przez 2 tygodnie malowałyśmy na warsztatach. Było też demo, gdzie spotkałam się z grupą pasjonatów akwareli. Serdecznie pozdrawiam Was wszystkich, Państwa, którzy byliście na moim pokazie, Was, które już teraz znam i mam takie wrażenie, że mówię właśnie do Was i do wszystkich innych, którzy tutaj do mnie zaglądają. Maki, ten intensywny, fajny kolor w połączeniu z rumiankiem. Świetny motyw. Innym kwiatem, który mi się bardzo kojarzy z Polską właśnie, to chabry, jakieś na brzegach pól z makami. Albo takie łąki, które właśnie są w moich okolicach, na moich górkach. Namalowałam sobie to po wczorajszym spacerze, a dzisiaj chcę pokazać, nie mam pojęcia, jak nazywa się ta roślina. Pamiętam kiedyś w dzieciństwie byłam gdzieś na wsi i całe pole zboża było właśnie, wyglądało to bajecznie. Nie wiem, czy pan rolnik cieszył się równie mocno na widok tych kwiatów jak ja. Chciałabym pokazać 2 pędzelki. Były mi w ręce w czasie pobytu we Włoszech na festiwalu akwarelowym firmy Borciani Bonazzi. Już kiedy przechodziłam przez halę wystawową, wpadły mi w oko najpierw te pędzelki. Pomyślałam sobie, że będzie niezwykle tańczący. Lubię pędzelek, który mnie zaskakuje, który robi troszeczkę po swojemu. Jak wiecie, lubię plamę, z której muszę coś wymyślać. Tak samo muszę sobie poradzić z tym, co robi ten właśnie tańczący pędzelek. I tutaj drugi, który go fantastycznie uzupełnia. Z krótką końcówką, potrafiący malować bardzo fajną, cieniutką linię. To jest taki próbnik właśnie tej firmy, który umożliwia zobaczyć, jak ten pędzelek się zachowuje. Zobaczcie, jak fantastycznie on sobie tańczy. Sobie robi, co chce. Trzymam go tutaj, w tym wgłębieniu i wtedy on tak troszeczkę, nie całkiem mam go pod kontrolą. Kiedy nabieram dużo wody, jestem w stanie pociągnąć i zrobić długą plamę, ale jestem też w stanie pociągnąć bardzo cieniutką, subtelną linię. Zobaczcie. Sprawdza mi się ten pędzelek fantastycznie, bardzo lubię nim malować. Zobaczcie, coś takiego jak jakaś gałąź, może akacji, czy może właśnie tej pnącej rośliny, którą wczoraj spotkałam, znalazłam na spacerze. Wystarczy tu zacząć tak fajnie szczupka, potem przydusić, podnieść i znowu świetny byłby do liści bambusa, czy do całej masy innych liści. I to, zobaczcie, on zrobi sam. Tu nic nie musisz. Te pędzelki były tam w Bolonii prezentowane jako nowość. Od czerwca miały być w sprzedaży, więc podejrzewam, że już można je kupić. Zerkajcie na stronę firmy Renesans albo do sklepów, gdzie Renesans prowadzi swoje materiały, bo oni rozprowadzają te pędzelki właśnie w Polsce. Ach, dobrze. Tym się tak fajnie bawi, że zapomniałam o tym. On również, kiedy chwycę go tutaj, prowadzi mi bardzo cieniutką linię. Mogę chwycić go troszeczkę niżej i wtedy fantastycznie uzupełnia, czy też pomaga tamtemu pędzelkowi. Bo zobaczcie, tutaj nabierają bardzo dużo wody, bardzo dużo farby w związku z tym. Tu, jeżeli go chwycę, to on będzie mi pomagał w namalowaniu detali. Naprawdę przyjemny pędzel. I tak jak kiedy go zobaczyłam, pomyślałam sobie, że jest super
sprawdza mi się. Wszystkie te prace, które pokazałam Wam, malowałam właśnie tym pędzelkiem. Także polecam. Jest to fantastyczny produkt. Zobaczcie. Takie same liście mogę zrobić tym, trzymając ten pędzelek już teraz tak właściwie jakby nim pisząc. Opisać zresztą też można. A teraz zobaczymy, jak one się sprawdzą na papierze. Czy będą tańczyły równie fajnie. Najpierw może zrobię tak, że naszkicuję sobie, a potem pokoloruję te elementy, z których składał się będzie mój obrazek. Ta margaretka, można by ją malować w ten sposób, a zresztą każdy z nas może zrobić to na swój sposób. Ja lubię, jak on jest taki troszeczkę zmieniony, ten kształt, kiedy ten środek jest większy i bardziej wyraźny, ale i taka margaretka bardzo mi się podoba. Natomiast ta roślina to faktycznie taka wijąca się, nie będę tego szkicowała, ponieważ to się zaraz zrobi samo. Do margaretek użyję proszku do efektów. Tego proszku, który sprawdza nam się tak samo jak płyn maskujący, z tym, że nie muszę czekać aż wyschnie, ponieważ od razu mogę malować. Już go Wam prezentowałam. To jest również produkt firmy Renesans. Kilka osób już go ma. Więc dużo o nim opowiadać nie muszę. Dla tych, którzy go nie mają, a chcieliby go nabyć ten produkt ostrożnie, ponieważ jest to proszek to prawie nic nie waży. Jest bardzo delikatny, zresztą zobaczycie zaraz, jak pokryję te dwa fragmenty kolorem, że tam faktycznie, gdzie z tym proszkiem byłam, tam on ślady zostawi. Do kładzenia używam takiego pędzelka, który jest bardzo, bardzo płaski. Nie widać, co robię, nie widać, gdzie robię. Akurat przy moim malowaniu nie jest to żadną przeszkodą, ponieważ ja lubię, jak mnie coś tam zaskoczy. A teraz wezmę sobie już tej zielonej farby, tutaj nabiorę, aby moja margaretka bardziej była widoczna. Jak widać, tam, gdzie dotknęłam proszku, a nawet on, tak jak mówiłam, jest bardzo delikatny, więc jeżeli ten puch spadnie mi gdzieś obok, zostawi on od razu swój ślad. Te dwie margaretki, może umieszczę je tutaj w takim właśnie jakimś. O, tutaj. Lubię, to jest naprawdę duża przyjemność malować tym pędzelkiem. Zobaczcie, jak on sobie fajnie tańczy, czy też jak się porusza świetnie na papierze. Więc jeżeli lubisz, aby linia, którą kładziesz, była taka właśnie tańcząca, to jest to pędzelek dla Ciebie. Taki bez sensu, coś może tu jakichś takich dodać, nie wiem. Tylko w sumie te linie są po to, żeby pokazać, jak on się fajnie rusza. Ten drugi z kolei będzie do tych właśnie szczegółów, których teraz jeszcze nie robię, ponieważ papier jest mokry, ale on też zbiera kolor bardzo fajnie. Jeżeli gdzieś na przykład uznałam, że za dużo, to mogę sobie wybrać od razu teraz. Zresztą potrafi to jeden i drugi, ale akurat dzięki temu, że jest krótki, gęstszy, twardszy ten włos, to ten lubię właśnie wtedy, kiedy chcę zrobić coś, co chcę zrobić. Aby on mnie słuchał. Bo ten słucha,
a tamten troszeczkę sucha. Ale oba są naprawdę świetne. Zobaczmy jeszcze, jak mi się sprawdza moje chlapanie. On trzyma wodę, ale jak dam jej odpowiednio dużo, to też mi zrobi kilka ciapek. Dam temu wyschnąć, ale przy okazji teraz, nie czekając na to, co się będzie działo, mogę już zacząć robić ten element tej rośliny, o której mówiłam. Ona się jakoś tak wije. Właściwie za dużo miałam wody. Dużo wody wchłania. Dużo farby. Mogę mu zrobić takie coś, on potem będzie sobie szedł tu i tu właśnie jakimś takim zawijasem, a potem dalej on ma z tego miejsca, mogłabym zrobić jeszcze raz, może tu, bo się zebrało w tym miejscu troszeczkę więcej. A teraz te liście, to tak jak mówiłam, to mogłyby być takie liście, że mogę w ten sposób. Są troszeczkę chciałam powiedzieć, że są za króciutkie, ale do tego mogłabym użyć tego drugiego pędzelka, ale chcę Wam pokazać najpierw, co robi ten. Taki mógłby być liść jakiś bardziej konkretny, ale mogę też, zobaczcie, tak sobie nim tańczyć na prawo i lewo i też będę miała fajne linie. Kiedy ten kolor odrobinę zmienię, tak nie, może teraz, to zrobi mi się tu jeszcze jakaś przecinająca to wszystko linia. A teraz wejdę we fiolety. Teraz zajmę się tym kwiatem. Ten kwiat to właściwie jest takie nie wiem co. Takie jakieś tutaj. No potem jest coraz drobniejszy. Tutaj jest tej farby więcej. Mogę nawet przyłożyć troszeczkę, przycisnąć ten pędzelek, aby zrobił mi większą plamę. Jeżeli jestem niezadowolona, to mogę sobie to zebrać. Fajnie będzie, jeżeli tym drugim pędzelkiem wejdę w inny kolor. Co my tam jeszcze mamy? Tam jest jakiś coś takiego, odrobina. Może tu od razu pozaznaczam, żeby mi już tutaj te dwa kolory ze sobą pracowały. Tak. Tu. Potem może gdzieś tutaj też troszeczkę więcej. I znowu, jeżeli za dużo, to zbieram i drugim pędzelkiem, innym kolorem uzupełniam. I tak można by zrobić jeszcze tu jakiś, który też gdzieś tam idzie i się kończy. Na tą stronę ma tych kwiatków drobnych troszeczkę więcej. Znowu połączę to tym pędzelkiem, który ma odrobinę innej farby, więc to wszystko się od razu przebarwi. A teraz tu, w to jeszcze, jak długo to jest wilgotne, mogę wejść sobie z innym kolorem. Tak samo tutaj. Duża przyjemność pracować tym pędzelkiem. Dobrze. Wysuszę i skończę moją margaretkę. Kiedy papier jest suchy, wystarczy zwykłą gumką wymazać cały proszek. On wtedy uwalnia papier z tej ochronnej warstwy i można na papierze już zwyczajnie malować. Podobnie jak przy pracy z płynem maskującym. Co nie bardzo wychodzi, to zrobienie jakichś delikatnych kropek. On jest raczej właśnie do powierzchni. Chociaż widzicie, tutaj zrobiłam tych kilka linii, które też całkiem zgrabnie wyszły. I na pewno, jak ze wszystkim w życiu, i za którymś kolejnym razem, kiedy będziemy używać tego płynu, pójdzie nam lepiej. Te środki, tutaj zostało mi troszeczkę zielonego, nie pokryłam tego płynem, ale zauważyłam też, że ja
nie muszę wcale tak dokładnie. A zresztą chyba nigdy nie robiłam dokładnie, więc co ja opowiadam? Teraz dobiorę sobie jakiegoś koloru, a może właśnie tej zieleni, która tutaj była, aby to wszystko zrobiło się takie... Sekunda. O, tutaj na brzegu one mają coś takiego tam... Czekajcie. Przyglądanie się temu, jak wygląda, widzicie? Ile tutaj jest prześwitów zieleni, czyli to, co mi tutaj zielone zostało, mogę sobie fantastycznie wykorzystać. Ten od razu też. To, co mogłoby mnie złościć, że coś mi się nie udało i że tam, gdzie ma być zielone, tam, gdzie ma być żółte, za chwilę ja mam zielone plamy. Może to być wręcz pozytywny efekt. Tu, a może dam mu nawet z brzegu tak odrobinę jeszcze ciemniej, pokazując, że jest to część wypukła. Coś takiego. A teraz, jak mówiłam, wchodzę z tym pędzelkiem. Trzymam go inaczej niż tamten. Ten pędzelek ma tutaj ścięty jedną stronę. Dzięki temu fantastycznie leży w ręku. I teraz, kiedy sobie z tą farbką, bo one są czasami takie pogryzione przez robale i zepsute, można by powiedzieć. Ale ja to lubię, bo to wtedy jest taka właśnie taka naturalna historia, a nie modelka. Tutaj zrobię kilka prześwitów, niech to sobie... Pamiętaj tylko o tym, że tu masz środek, więc nie tańcz w ten sposób, tylko wchodź za każdym razem do środka. Można sobie dać troszeczkę fioletu, to wtedy ciężar jak gdyby opada, ten cień powoduje, że ciężar spada na inną stronę. Może tu sobie go też położę i przesunę troszeczkę ten kolor. A teraz jeszcze zieleni dam i sobie to wszystko tutaj uzupełnię. To jest koniec tego mojego malowania. Zaczęłam od łąki, skończyłam, bo ja wiem, gdzieś przy płocie, malując z dużą przyjemnością tymi właśnie 2 pędzelkami. Pozdrawiam. Trzymajcie się zdrowo.